Билигин да бааһыналарга хаар аннынан тобох үүнээйини хомуйааччы кэлэ турар. Сорох таксинан кытары кэлэн босхоска тиксэр баҕалаах. Ким илиитигэр сүгэлээх, ким күрдьэхтээх. Хатас олохтооҕо моркуоп ордубутун көрөн элбэх иһитэ суох кэлбититтэн сонньуйар. Хаппыыста иһин баара буолуо диэн кэлбит даҕаны. Бу моркуоп эрэ хаалбыт. Иһин баа булуох курдук иһиппит суох диэн. Хайдах тиийэрбит эмиэ биллибэт. Эн бааһынай хаһаайыстыба киин куоракка оҕуруо атаҕынан дьарыктанар биир бөдөҥ хаһаайыстыба буолар. Салайааччы тэринэн бааһынаҕа ыстандаарка эппиэттээбэтэ сордор. Бу сыл ахсын хатыланар көстүү. Быйыл бааһыналарга оҕуруо таһан таһынан күөх үүнээйи эмиэ өлгөмнүк үүммүт. Бу укроп күһү уһунун саҕаччы буолан турар. Онтон сиэмэтэ эһиилги дьыллаахха эмиэ силис тардар кыахтаах. Күөх үүнээйи сытан хаалбытын сыллата ынах сүөһү киирэн сиэн-аһаан оҕуруот сирин тэпсэрэ уоҕурдара бэйэтин да абырыыр, оҕуруотчукка да туһалыыр. Хаһаайыстыбалар кыайбакка быраҕыылара буолбатах диэн кылаабынай горнон бэлиэтиир. Көрүү түмүгэр баһанаттан оҕуруот аһа барыта хомуллубут диэн аахталанна. Овощи буолаан буламмыт сэттэ тыһыынча сэттэ үс тонна тонна буоллаҕынан хомуур итогунан сэттэ тыһыынча тоҕус сүүс буолла. Онон буламмыт таһынан барда. Этэргэ дылы уруккуттан качественный дааһы диэн баар буолла. Улахан хаһаайыстыбалар бааһыналарын население тахан качественный даачы. Марха олохтооҕо кэтэх хаһаайыстыба баһылыга былырыын баһаналартан үс бортовой массыынаҕа оҕуруот аһын хомуйан ылбытым диэн кэпсиир. Сүөһүгэ саамай кэмтиэлээх диэн чопчулуур. Оҕуруоту таһынан үлүйбүт фруктанан кытары эбии аһылык оҥостор эбит. Дьадьахадыы уйбуттара, кидик ол адьаха витаминнаах буолла, үрдэхтүү уйбуттара. Бу кэнники дьылларга наһаа ордор буолла. Бэрбиэккэл бэйэ быһыылаах, конкуренция улахан, киһи барыта хаппыыста туох олордор. Онон бааһынаҕа стандартка эппиэттээбэт ордон хаалбыт ас ордук кэтэх хаһаайыстыбалаах, кроликтаах, хазаалаах, сүөһүлээх дьоҥҥо табыгастаах. Онуоха быйыл өлгөм үүнүүлээх дьыл буолан айылҕа бэлэҕэр баҕалаах барыта тигистэ. Алена Василий Соловьев, Дьокуускай, Вести.